Nagaland gi sarukta leiba Faisama manakta chauna landslide thokpana lambi faunaba ngamdabadagi tangai fadaba potlam sing state asida pusilaknaba mau chakhabama Kohima gi lambida gari sing chatnaba atopa lambi asi Athubada Semjinba Mathou Tare haina mau AC gi MLA Losi Dikho na fongdokre MLA na luchingduna ngasi mau dagi kedima fauraga Jakhabama amasung Kohima yauba Manipur gi hingnabagi atopa lambi asi gi fibam yengsin khongchat Aduga mari lainana MLA na fongdokibada Nagaland gi Faisamada landslide thokpada natana National Highway number 37 amasung Maram Parent 129A lambi asida natana landslide thokpana mau chakhabama Kohima lambi asi hojik tangai fadana sizinadaba yadaba lambi ama oiri haukiba chahi kaya asida semjindabana lambi gi fibam soksile amadi Athubada Semjinbagi Mathou Tare haiki lambi asi fauduna passenger gari amasung chaka taruk panba heavy vehicle sing chatpa amadi Manipur gi tangai fadaba potlam sing pusilakpa yagani National Highway number 2 paringda Maugi Martius Park point ki Nagaland gi Kohima faubagi arapa si chupnatagi kilometer 9 khaktani amadi Kohima yoldringai maudagi chakhabama faubana kilometer 16 Maramaduna lambi asi Athubada Semjinduna gari sing shoidangam dana chatpa yanaba thabak paikhat piu haina mari leinaba singi pukning chingsilakli Amaromda Faisama da landslide thokpadagi pot puba gari kaya Kohima yodringai panduna leiri Haujiksu NHIDCL na bypass road Semjinba loidabana passenger puba gari macha sing khaktamak Kohima Imphal lambi da chathok chasin tauri